Kuli kugawikana ku chipani cha UTM pamene pangotsala masiku ochepa chabe kunena kuti chipanichi chipite ku convention Mzuzu kumene akukasankha president watsopano wa chipanichi. Kwa nthawi yoyamba ku chipanichi zapezeka kuti ausi abwera poyera ndi kunena kuti iwo sakukapikisana nawo ku chipanichi pa convention imeneyi, sakukasankhidwa nawo ngati president. Koma kodi ausi sakukapikisana nawo chifukwa chani? Mverani mwachidwi tikuuzeni chifukwa chake mwatsatanetsatane. Mene kwangotsala masiku 6 okha kuti chipanichi chipite ku Mzuzu komwe chikapange convention yosankha president watsopano wa chipanichi. President wa chipanichi ali ndi maganizo ena. President wa chipanichi omwe pakadali pano ndi Dr. Michael Biswick Usi, omweso pakadali pano ali kunja kwa dziko lino komwe akukapanga represent Malawi ku United Nations ku dziko la Azerbaijan, ndipo abwerako pa 15 November. Mwe kwangotsala masiku ochepawa Dr. Michael Usi abwera poyera ndi kuliuza dziko kuti iwowa sakukapikisana nawo zomwe zachititsa Malawi jenkha. Iwowa akuti sakukapikisana nawo pa chifukwa chakuti anthu aku chipanichi akungonthunthumira maudindo koma sakutsatira malamulo a chipanichi. Mwachitsanzo, chipani chilichonse chimakhala ndi constitution yomwe aliyense wankulu komanso wang'ono otsatira chipanichi amafunika adzidziwa. Dr. Usi constitution amaitsata, pomwe ena ku chipanichi it's either amaitsata or samaitsata, koma mwina amaitsatatu koma samasangalatsidwa nayo ngakhale idalembedwa ndi founder wa chipanichi Dr. Saulos Klaus Chilima. Mwaichi ku convention yomwe ikuchitika pa 17 malamulo akuti chipanichi amalola kuti ma secretary komanso ma treasurer ama district onse akapange nawo mavoti. Lamuloli lili mu article 7 yomwe title ndi The National Delegates Conference. Article imeneyi imawapatsa mphamvu anthuwa yokaponya nawo voti, koma akuluakulu ena ku chipanichi akaniza zomwe zili zolakwira malamulo a chipanichi. Adalakwitsa lamulo pa tsiku lotseka kupereka mapepa owaloleza anthu kukapikisana nawo ku convention imeneyi. Leta apangaso kuphwanya malamulo lina lomwe Dr. Usi awauza kuti ngati izizi zili chonchi ineyo sindikupanga nawo zophwanya lamulo zanuzo. Komatu zikuonetsa kuti izizi sizidamveke kwa anthu aku chipanichi. Pajatu Usi adanena kale kunena kuti samawamvera anthu aku chipanichi ngakhale iye ali president. So what's next for Dr. Usi? Sosi Wathu watiuza kuti ngakhale izi zili chonchi koma sikuti zatelemu ndi kuti Dr. Usi watuluka ku chipanichi. Ayi, Ausi apitiriza kugwira ntchito ndi chipanichi ndipo amene akawineyo akhala president iyeyo. Koma izitu chiyankhulireni Dr. Usi masanawo hakuchipani sadayankhulepo ndipo iwo angokhala chete. Koma kodi ayikapo ndemanga iliyonse pa nkhani kapena adikira kunena kuti akapange convention izizi asadaziyankhe? Kodi maganizo ku chipaniku akuti chani? Komano kodi Dr. Usi akatero udindo wawo ukhala otani ku chipanichi? Kodi apitiriza kuwaonerera anthuwa akuphwanya malamulo? Kodi ngati akukanika kuwasintha anthuwa pomwe iwowa ndi a president ku chipaniku akachoka udindo wawo, mawu awo azimveka ku chipanichi? Kodi udindowo angoupereka nkukhala chete ngakhale akudziwa kuti anthuwa atenga udindo mosatsatira malamulo? Amalawi tili ndi mafunso ochuluka Dr. Usi, koma kwathu ndi kumangopenya kudikira next move ya Dr. Usi.
Zambiri zikupezani pompano inuyo mungopanga subscribe pa channel chathu cha Mafumu TV, mukatero simuzaphonyedwa. Mitima yathu chonde deka akasikoyamba anthu kuchipani kuswa malamulo. Mtima wanga chonde deka chifukwa zochitika ndi zilipo zochuluka. Anthu kuchipaniku akudana kwambiri, koma kodi akasankha president watsopanoyi chipanichi chikhala bata ndi mtendere ndipo chikhala chotsatira malamulo pamenepo.